Noj qab nyob zoo rau cov ua niam ua txiv ua phooj ywg sawv daws thiab nyob li hnub no kuv muaj lom zem kuj yuav los nthuav qhia ib qho teeb meem los yog cov uas yog phab nyub uas tau tshwm sim los yog cov khaub zig cua los yog phab nyub nus w uas yog tshwm sim nyob rau ntawm sab teb chaws Nyab Laj tuaj qhov no kuj tau muaj uas tsoom nom tswv lawv kuj tau tshaj rau saum huab saum cua thiab lawv kuj tau muab tshaj rau txhua txhia qhov chaw xws li uas yog cov nej pom nyob rau ntawm no yom, mas kuj yog nyob rau sab teb chaws Nyab Laj na. Qhov no kuj yog ib qho teeb meem uas txaus ntshai tshaj plaws tej lub tsheb cav los kuj ntog li no thiab. Mas yog li ntawd cua kuj loj heev thiab ua rau cov neeg mus los nyuaj kawg nkaus thiab. Qhov no kuj yog ib qho teeb meem uas txaus ntshai tshaj plaws li tsoom phooj ywg los yog cov niam cov txiv txhua leej txhua tus. Qhov no kuj tsis yog ib qho uas teeb meem uas yog yuav kom ua rau peb uas tuag kiag na, tiam sis mas yeej yog ib qho teeb meem thiab tias yog tias peb nyob ntxiv ces peb yuav tau uas yog txais txoj kev puas tsuaj yav loj heev. Li qhov nej pom nyob rau ntawm no kuj yog ib qho txaus ntshai tshaj plaws na tsoom phooj ywg sawv daws na, yog tsis ceev faj tej zaum kuj yuav tau tag lub neej txoj sia los ntawm cov uas yog phab nyub nus w ntawm no los yog cov khaub zig cua ntawm no. Mas yog li ntawd kuj yog ib qho uas txaus ntshai tshaj plaws tshwm sim nyob rau sab teb chaws Nyab Laj, mas yog li ntawd tsoom nom tswv Nyab Laj lawv kuj tau muab tshaj thiab hais mus ntxiv tias yog li ntawd qhov ntawm no nws yuav pib mus rau nkag rau ntawm nruab nrab lub teb chaws Nplog, xws li nyob rau sab uas yog xeev Kham Muaj ntawd thiab los yog Xa La Vas mus rau sab uas Cas Pas Xab qab teb nram no, mas kuj pom tau tias yuav tshwm sim mus rau li ntawd thiab nws yuav dhau mus rau sab teb chaws Thaib. Mas yog li ntawd qhov teeb meem ntawm no kuj yog ib qho uas txaus ntshai tshaj plaws li tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Es hnub no kuv thiaj muab coj los tham qhia rau peb hais tias kom sawv daws ho tau paub thiab xws li qhov nej pom ntawm no yog ib qho cov khaub zig cua txaus ntshai heev. Mas yog li ntawd cov lus cav twb tau ntog tas thiab cov tsheb loj los mus los nyuaj kawg nkaus. Qee qhov kuj ua rau tej xyoob tej ntoo los uas thaiv kev li cov duab uas kuv yuav muab tso rau tom ntej no peb sawv daws tau saib thiab es sawv daws ho rub lub siab ntuj ntev thiab. Qhov no xav muab tham rau peb txhua leej txhua tus kom tau paub hais tias nyob rau hnub tim 18 lub 9 hli ntuj xyoo 2020 no, mas nws yuav pib kom mus txog rau thib 20 tawm los yog hais tias txog rau hnub mam ntes ntawd. Mas yog li ntawd lub sij hawm hnub no kuv thiaj li muab coj los tham rau thiab coj nthuav qhia rau nej txhua leej txhua tus tau paub hais tias nyob li ntawm hauv uas nyob sab teb chaws Nyab Laj na, qhov no kuj yog cov tsev kawm ntaub kawm ntawv nyob rau ntawm uas yog sab uas yog Nab Qhos Veb uas nyob rau sab teb chaws Nyab Laj. Mas qhov no kuj tau txais txoj kev puas tsuaj los ntawm uas yog cov khaub zig cua thiab kuj ua rau uas yog cov neeg tau ceeb tau uas yog ntshai kawg nkaus li na. Cov huab cua nws tau khiav txav thiab uas yog tig txawv kawg nkaus, nws los ntawm cov dej hiav txwv, thiab qhov no kuj yog ib qho uas txaus ntshai tshaj plaws na. Mas yog li ntawd tam sim no tsoom nom tswv lawv kuj tau hais thiab lawv kuj tau tham hais tias nyob li ntawm uas yog lawv cov uas yog dav hlau na, lawv muab ya tso ya ntawd txhua txhua hnub uas yog khiav mus rau qab teb qaum teb mus rau txhua txhia qhov chaw ntawm lawv lub teb chaws Nyab Laj, mas lawv yuav muab uas yog cob tseg los yog lawv tsis pub khiav lawm, vim rau qhov tias muaj nag xob nag cua ua rau tej uas tsev yawm li no thiab yuav muaj teeb meem txog rau qhov uas yog tej nyob hoom los yog tej uas yog dav hlau thiab. Ces yog li ntawd li qhov nej pom tam sim no kuj yog cov tsev kawm ntaub kawm ntawv kuj tau puas piam tag li qhov nej pom ntawm no thiab. Kuj yog ib qho txaus ntshai tshaj plaws li tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Xav lawm tias tej teeb meem no yog tias tshwm sim tuaj mus lawm yeej txaus ntshai thiab. Tej xyoob tej ntoo kuj lov tag thiab tej tsheb cav kuj raug xyoob ntoo tsuam, yam uas yog txaus ntshai tshaj plaws li. Tsis tas li ntawd xwb uas yog kev mus los yeej yog ib qho uas nyuaj tshaj plaws hais txog li tej uas yog hluav taws xob, tej nyuag xaim ntawd yuav tu, tej xyoob tej ntoo yuav lov, vaj tsev yuav puas, tej nyuag vuas ntawd yuav ya, ua rau ntub yus tej khoom vaj khoom tsev, nyuaj siab tshaj plaws li. Xws li cov duab yog nej pom nyob rau ntawm no, kuj yog cov duab yog muab los ntawm sab teb chaws Nyab Laj thiab, kuj yog ua rau niam txiv laj mej pej xeem tej vaj tej tsev puas tas li no, kuj yog ib qho txaus ntshai tshaj plaws. Tej tsob ntoo loj npaum li no kuj ua rau tej xyoob tej ntoo uas yog lov vau mus tsuam tej vaj tej tsev puas li no. Tsis tas li ntawd xwb nej los mus saib nyob rau ntawm uas yog sab uas laug nyob rau ntawm no, kuj yog ib qho qhia txog hais tias cov uas yog nag xob nag cua nws yuav los mus ntsawm txog rau ntawm lub teb chaws Nplog mus rau uas yog sab teb chaws Thaib. Mas yog li ntawd tej lub tsev uas loj thiab zoo npaum li no, txawm yuav ua khov npaum li cas yog thaum khaub zig cua los mus lawm nws yuav muab ntswj thiab nws yuav muab ua kom puas piam. Qhov no yog tias koj nyob ze thiab yuav ua rau yus tag lub neej los txoj sia los muaj tau, vim rau qhov tias nag xob nag cua muaj zog heev npaum nkaus li qhov nej pom no thiab, ua rau tej vaj tej tsev yeej uas yog vuas mus nrov txag hnyee xwb, ua rau tej ntoo loj npaum li no tuaj yeem vau tau mus tsuam tej laj kab lov tag li no thiab puas tag pob tag, kuj yog ib qho txaus ntshai tshaj plaws. No yog nyob rau sab teb chaws Thaib kuj yog ib qho uas los ntawm uas yog nyob rau tim uas teb chaws Thaib na. Qhov no txaus ntshai tshaj plaws li. Tsaus ntuj lawm nyob rau hnub uas tim 17 ntawd xwb nws twb tau pib ua ntej lawm. Sab teb chaws Thaib li qhov uas yog nej pom nyob rau sab laug no, nws twb los mus txiav rau ntu nruab nrab mas mus rau sab teb chaws Thaib, ces thiaj li tau tshwm sim uas yog cov nag xob nag cua no muaj zog heev thiab los yog cov khaub zig cua no yog ib qho txaus ntshai tshaj plaws. Nws tshwm sim los ntawm dej hiav txwv los yog nws tau muaj zog heev thiaj li ua rau tej vaj tej tsev, tej xyoob tej ntoo, hluav taws xob, xais fais puas tsav yam yuav piam sij yeeb vim yog cov uas yog nag xob nag cua ntawm no nws muaj heev thiab ntsawm muaj ceem heev. Tsis tas li ntawd xwb nws kuj tau los nkag rau ntawm sab qab teb sab uas yog mus rau sab Champasak. Qhov ntawm dej nyab ntawm no tam sim no kuj yog ib qho txaus ntshai tshaj plaws li kwv tij Hmoob sawv daws nyob rau sab teb chaws Nplog na. Qhov no yuav mus rau sab uas qab teb Champasak dag, pom tau hais tias yog ib qho uas neeg mus los nyuaj tshaj plaws, tsheb kuj nres pawg pes lug li no. Tam sim no dej kuj nyab huas los loj kawg nkaus, tsis paub hais tias hnub twg los yog tias yeej yuav nyab loj npaum li cas thiab. Tsis tas li ntawd xwb, kuj ua rau coob leej coob tus ho ceeb thiab ho ntshai. Tej tsev kawm ntaub kawm ntawv li no xwb nyob rau sab teb chaws Nyab Laj, tej xyoob tej ntoo kuj lov tag, tej uas vuas kuj yaws tag, ua rau tub uas yog kawm ntaub kawm ntawv kuj muaj qhov ceeb qhov ntshai thiab. Yog li ntawd, qhov no kuj pom tau hais tias dej nyab mus rau txhua txhia qhov chaw thiab nag xob nag cua kuj ntsawm muaj ceem kawg nkaus. Tam sim no kuj los rau sab teb chaws Nplog kuj hnyav kawg nkaus thiab. Mas yog li ntawd vam tag nrho peb cov ua niam ua txiv ua phooj ywg sawv daws hais tias nej yuav tsum tau ceev faj thiab yuav tsum tau ras zoo nyob rau hnub tim 18 nce mus txog hnub tim 20 tawm ntawm no, yeej tseem muaj nag xob nag cua thiab yeej tseem muaj khaub zig cua uas yog yam hnyav thiab ua tau txhua leej txhua tus me siab thiab ntshai kawg nkaus. Tej lub tsev tsis khov tsis txhob lam mus nyob rau sab hauv tsam ib ntsis nws ho lam los los tsuam los nias yus, thaum no yuav tau tag lub txoj sia los ntawm nag xob nag cua los yog khaub zig cua. Mas yog li ntawd qhov no kuj yog ib qho kev txaus ntshai tshaj plaws. Tej lub tsev khov mus no tuaj yeem ua rau tej vaj tej tsev yaws tag thiab ua rau yus ntshai thiab yus tseem ntub nag thiab. Tsis tas li ntawd yus tej khoom yuav piam yuav puas, tej khoom noj khoom haus yuav lwj yuav tswm. Qhov no yog ib qho uas tsis zoo. Tsis tas li ntawd xwb, yog tias koj tsis ceev faj, koj tsis mus nyob rau qhov chaw zoo, tuaj yeem ua rau koj tus kheej tag lub neej txoj sia los paub tsis tau. Mas yog li ntawd vam thiab tias cov ua niam ua txiv txhua leej txhua tus yuav tsum tau ceev faj thiab txog tej teeb meem uas yog kuv tham los saum no. Tsis tas li ntawd xwb, nyob rau ntawm sab teb chaws Nyab Laj lawv tseem tham mus ntxiv hais tias nyob li tau muaj 5 xees txhiab leeg uas yog nyob rau ze cov pov txwv los yog ze rau yog ntawm uas dej hiav txwv. Mas tam sim no tsoom tub uas yog saib xyuas los yog cov nom cov tswv lawv kuj tau hais tias kom sawv daws ho tawm los mus nyob rau qhov chaw kom tsis txhob muaj txoj kev phom sij, yeeb vim yog hais tias uas nag xob nag cua zaum no los yog khaub zig cua zaum no mas kuj yog ib qho heev kawg nkaus thiab yuav ua rau uas yog nws muaj zog heev yuav los ntsawj rau tej vaj tej tsev thiab yuav puas yuav ya li ub li no. Yog li ntawd thov kom cov niam txiv pej xeem txhua leej txhua tus tus thiaj tias nyob ze rau ntawm uas yog ntug dej cov pov txwv li ub li no, kom sawv daws ho mob siab thiab tsis khiav los mus nyob rau uas yog tej qhov chaw los yog cheeb tsam thiab tias kom nws safety los yog nws txhob phom sij na. Mas yog li ntawd lub sij hawm hnub no kuv thiaj muab coj los tham qhia rau peb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus tias nyob li ntawm tsoom nom tswv Nyab Laj twb tau coj li ntawm yog 5 xees txhiab tawm leej ntawm no tawm los mus ntawm txoj kev uas yog phom sij. Es yog li ntawd nag xob nag cua kuj tsis yog ib qho uas yog ua rau peb txhua leej txhua tus yuav mus uas yog saib nws qis qis, yuav tsum tau saib muaj nqis thiab, rau qhov hais tias nws yog ib qho uas ua rau peb txhua leej txhua tus yuav tau tag lub neej txoj sia. Vim hais tias yog koj tsis mob siab yuav ua rau yus tus kheej poob lub kua muag tiag tiag. Es yog li ntawd lub sij hawm hnub no kuv thiaj li muab coj los tham rau peb txhua leej txhua tus, vim rau qhov hais tias nag xob nag cua ntawm no li qhov uas yog kuv tso rau ntawm sab laug no nej twb pom, nws yuav tawm nram dej hiav txwv los mus, cov khaub zig cua ntawm no kuj hais tias muaj zog heev. Yog li ntawd koj sim saib nyob rau sab xis ntawm no tej tug uas caij lus cav mus los tau raug thiab tias ntoo vau los ces kawg hnyav thiab khoov npaum li no thiaj caij tau tsheb. Tsis tas li ntawd xwb, tej hluav taws xob uas yog nyob ntawm lawv tej vaj tej tsev no xwb tau ua ntxhov ua niab, tej uas yog vuas xwb tau ya tas thiab, ua rau tus tswv ntawm no kuj mob siab kawg nkaus thiab tsis pom qab hais tias yuav ua zaj twg. Yog li ntawd tsoom nom tswv Nplog, tsoom nom tswv Nyab Laj lawv thiaj li mob siab heev hais txog li qhov no, tej tsob ntoo loj mus no twb vau li no. Yog li ntawd peb ua neeg nyob xwb peb muaj tes muaj taw lawm khiav mus nyob lwm qhov chaw zoo dua, vim rau qhov hais tias twb muaj pab qhia peb thiab. Yog li ntawd vam hais tias cov ua niam ua txiv txhua leej txhua tus yuav nkag siab thiab to taub zoo hais txog li tej teeb meem uas yog kuv hais los ntawm no. Qhov no kuj yog tshwm sim nyob rau teb chaws Nyab Laj, xws li tej lub tsheb uas zoo npaum li no twb raug uas yog ntoo tsuam. Qhov no kuj yog nyob rau ntawm sab uas yog uas qab teb uas yog ntawm lub teb chaws Nplog kuj pom tau hais tias tej dej uas los yog tej chaw uas lawv mus mus ua si tam sim no dej nyab loj heev lawm, mas yog li ntawd txhua leej txhua tus yuav tsum tau ceev faj thiab. Nag Xob Nag Cua nyob rau zaum no kuj yog ib kob uas loj tshaj plaws li kwv tij Hmoob sawv daws. Es hnub no los tshwm txog rau teb chaws Nplog lawm thiab, tshwj xeeb tshaj plaws hauv teb chaws Nplog mas yog ntu nruab nrab ntawm uas yog Kham Muaj mus rau Xa Lav Vas, rau sab qab teb nram Cam Pas Xab. Ntu ntawm no mas yog ib ntu uas thiaj tias raws li lawv muab tshaj los yeej muaj li ntawd, yog li ntawd ua tsaug ntau.